Аммаҕа айан суолугар өрөмүөн үлэлэрэ салҕаналлар. Күн бүгүн суол үлэһиттэрэ Амма Аллара Бэстээх трассатыгар былааннарын 66 бырыһыанын толордулар. Онтон бу күннэргэ Саха Республикатын транспорка уонна суол хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ кыттыылаах сүбэ мунньахха үлэ-хамнас салгыы хайдах барыаҕын туһунан кэпсэтистилэр. Сиһилии Лия Станиславская репортаһыгар. Аммаҕа айан суола олохтоохтору эрэ буолбакка, кэлэр ыалдьыттары кытта интэриэһиргэтэр. Ол курдук быйыл өрөмүөн үлэтэ хайдах баран иһэрэ, суол туруга көннө дуо диэн ыйытааччылар аҕыйаҕа суохтар. Маныаха бу сайын өрөмүөн үлэтигэр республикаттан 182 миллион солкуобай көрүллэн, күн бүгүн үлэ үгэнэ. Данное время суолга проезд биллибит, суол үчүгэй буолан эрэр. Бу учаастакпытын земполотнотун бүтэрдибит, билигин покрытиера хаалла ПГС онтубутун кута сылдьабыт. 4 километрга Амма Амга автодорун Амма суол үлэлэрэ олох үчүгэй. Билигин объемнарын бүтэрэннэр дорожнай одеждаларын уура сылдьаллар. Кэлэр сылларга эмиэ ремоннар көрүллүөхтэрэ. Онон Амма уола чөлүгэр түһэр туруктаах. Саха Республикатын транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ кыттыылаах сүбэ мунньахха баар кыһалҕаларга тохтоон аһаҕастык кэпсэттилэр. Нэһилиэк баһылыктара муниципальнай таһымнаах суол өрөмүөнүгэр болҕомто ууралларыгар туруорустулар. Итиэннэ үрэхтэри туоруур муосталар эргэрэн, саҥа тутууну эрэйэр буолбуттарын эттилэр. Направляем субсидии на содержание, ремонт, строительство местных дорог. В том числе вот в Амгинском улусе мы начали программу строительства мостовых переходов. В этом году будет построен мост через Битча, в следующем году через Татарку. Вот в год по одному мосту мы планируем выделить субсидии на строительство мостовых переходов. Айан суолунан билигин таас чоҕу таһыы үлэлэрэ саҕаланнылар. Суол туруга биллэ тупсан, күн бүгүн тутааччылар былааннарын 66 бырыһыан толордулар. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.